E koia anō, koia anō. E koia ko te rangi e tū nei, ko te karere ia o tēnei rangi e tū nei. Ana, nō te tūāhu rānō ia, nō te tūāhu rānō. Ko te karere o te whenua e takoto nei ia, nō te tua iho rānō, nō te tua iho rānō. Ka tū a Taupiri ki te tau o te ate. He tau nō te tū a whakarere, he tau nō te tū a uriuri, he tau nō te tū a i tūātia ai he ariki ihorei, he ariki tapairu. Ui, ka tohia ki te hā tiki tawhito ariki. Ōui, ka tohia ki te hā Hineahuone. Ōui, ka tohia ki te hā te awa o Waikato. Ōui, ka tohia ki te hā te marae tapu o Tūrangawaewae. Ōui, ka tohia ki te hā o te kotahitanga. E kotahi ai te iwi Māori ki raro iho i a ia. He ariki nui anō kua tū mai ki te whaiao ki te ao mārama, tihei mauri ora! A kāti e ngā iwi o te motu, nau mai anō ki te karere, ki tēnei te rā koroneihana o te ariki nui o Kuini Ngāwai Hono i te pō, pō te tau te wherowhero, te tuawaru. Ko tā te karere i te rangi nei, he whakakotahi i ngā whakaaro, i ngā manako, i ngā whakatau hei koha ki te kaupapa i huihui mai ai te motu ki konei, ki Ngāruawāhia nei i te tīmatanga o te wiki nei, mohoa noa nei. Hei tīmatanga ake e te iwi ka tahuri atu ki tā Pere Wihongi kapo ake i ngā mahi nui i runga i te marae ātea i te rā nei, otirā i ngā matū, i ngā wāhanga nui o te kauhanga tuatahi, te kauhau tuatahi a te Ariki nui ki te motu whānui. Nō reira, Pere, kei a koe te wā. Āe rā e te iwi, ko te ngū tapu a te Ariki nui kua hiki. Mō te wā tuatahi kua rongo i te reo o te Ariki nui Kuini Ngā Wai Hono i te pō, ā, i tōna ūpoko he reo haku ki tōna pāpā kua ngaro nei. I tēnei tau, I ōna wā, ko te angaanga tinana noa iho i kite mai ai koutou. Ā roto, kāore he aha. Te wairua kua oma kē. Kua oma i ōna pono, kua oma i tōna ao hou, kua oma ki te kimi i te poho mahana i mōhio ai ia. Ki te, ki te poho tonu rā i urupā atu ai ana māharahara tamāhine katoa ki te pō. Ahatia ko te kawe mate tētahi o ngā kaupapa matua o te wiki nei, ko te kawe ora kē te matua e tuitui nei i te ōhākī o te kotahitanga. Te āhua nei, ki te kore tātou e ara, e hāmama, e hāpai rākau, e whakarere haki, Haka rānei kua pōhēhē tātou, he koretake tātou. Anō me whai hoariri tātou e Māori ai tātou. Kāo! Ehara taku Māoritanga i te mea ka ara noa mehemea he hoariri tōku. He kaupapa tohe rānei tāku, kāo. Taku Māoritanga, kei roto i taku kōrero Māori. Taku Māoritanga, kei roto i taku tiaki i te taiao. Taku Māoritanga, kei roto i te pānui me te ako i aku hītōria, taku Māoritanga hoki. Kua hōhā ahau i te kōrero mō te whawhai me te āke ake i roto i tērā wairua tohe. Āhea nei tātou angitū ai mō āke āke? Āhea rānei tātou hauora ai mō āke āke? Āhea rawa rānei tātou puta ai i ngā uauatanga o te ao mō āke āke? E. E rua ngā kaupapa i whakapāhotia ai e te Ariki nui e Kuini Ngāwai Hono i te pō, ko te tuatahi ko Ōhanga ki te Ao, he wānanga ōhanga e puare atu ana ki te ao whānui tonu, ko te tuarua ko te kete pūtea o Tahua Kotahitanga. E whakarewahia ana a Tahua Kotahitanga nā te mea kua tini, kua mano ngā kaupapa Māori kua whakaurupātia e tēnei kāwanatanga. E ai ki te kōrero, kaua tētahi anō eka. Āe. Kaua hoki tētahi atu anō kaupapa e tangihiatia, e hura kōhaturia rānei, kua kī te urupā o tēnei kāwanatanga i ngā kaupapa Māori. He aha hū kei te haere? Ā, ki a au nei, i rere ko te tongikura tuatahi a te Ariki nui, a Kuini Ngāwai Hono i te pō, hei whakaū anō i a ia ki te rārangi ariki o te whare tapu o Pōtatau. Tino rangatiratanga tō reo. Āmine, āe, kia ora. Mana motuhaketia te taiao. Tino rangatiratanga tō hauora. Āe. Mana motuhaketia tō pā harakeke. Hoi anō rā e te iwi me pēhea hoki rā e whakakopani ake i te mana me te mauri o ngā kōrero ki ngā meneti e toru. Ahatia tērā, koinei noa iho te timataranga o te aranga mai o te Ariki nui Kuini Ngā Wai Hono i te Pō. Hoi anō rā e te iwi, kua āta noa a Hārata Brown ki te mātakitaki me te whakarongo atu ki ngā whaikōrero i roto i te roanga o tēnei wiki. Hārata, he aha koe ia ko te miramiratanga whaikōrero i tēnei wiki ki ō whakaaro? Kōrero mai. Kahore i kō atu, kahore i kō mai, i te reo o te Ariki nui tonu, te Ariki nui, Kuini Ngāwai hono i te pō, he reo nō te wahine tonu, nē, e akiaki nei tōna iwi Māori kia tū kotahi i roto i ngā mahi ohanga, kia whakawhanake i tērā taha e tū rangatira ai te iwi Māori ki te ao. Ana, arā hoki tētahi wahanga e e akiaki nei i a mātou, nē, kia tū Māori mai, kia whakahīhītia tō mātou Māoritanga kau anahe mā te porotū, engari kē, mā te tuku i te reo kāmehameha Pēnei nei te reo Māori. Hoi nō rā, āe, i reira hau e mātakitaki ana i ngā whaikōrero o te pai o te motu. Na, kia mokowhiti atu rā tātou ki te reo o ngā tāne. Kia whakapūmautia te kotahitanga i wawatatia, kia rongo hoki tō iwi Māori i tēnei mea te mana motuhake. Tēnā whānau, tēnā whānau, tēnā whānau. Koia ko koe te tauira hei tirohanga mā te motu. Tupu ake i roto i te reo, tū ki te marae tau ana. Nō reira whāngaia atu ki te reo, whāngaia atu ki te tikanga, ka, ka whakatauirahia atu ki a koe, ka mōhio o tātou iwi. He aha te rautaki e puta i ēnei taimahatanga o tēnei ao? 15 tau ka eke atu tātou ki te 200 tau nō mai i te tāmokohanga o tērā atu o ngā papa pounamu arā te Tiriti o Waitangi me ngā manako o roto kia toitū te mana mātāmua o tō tātou whenua arā te tino rangatiratanga te mana tuku iho mai o tātou mātua tūpuna. Ko koe tēnei, te whakakanohitanga ake. Anei rā te mihi. Pēnā ka ora tō wairua, ko, ka ora tō hinengaro, ka ora tō tinana, ka ora tō manawa. Kia harikoa. Pēnā ka hari koe, ka hari ahau, ka hari mātou. Mai nō rā te iwi ko te kupu a Tāwhiao e mea ana, Ki te kotahi te kākaho ka whati, ki te kāpuia ake e kore e whati. Kia tahuri atu ki ngā kaikawe kōrero o Mātaatua ki a Pūkaea, kua mahi kaha nei, kua mahi nui nei roto i tēnei wiki ki te kaupapa o te Kīngitanga. Anei rā tā rātou uiuitanga i a Paraone Gloyne. E hoa, nōku te maringanui kei konei, kei tōku taha ko taku tuakana ko Paraone Kohipo. Ai, tēnā koe E e taku hoa. tuakana e mihi ana ki a koe, ā, me te koanga o te ngākau te kite i a koe. Kātahi anō ka mutu te kauhau tuatahi a Te Arikinui Kuini Ngāwai Hono i te pō reo Māori katoa. Ā, i kōrerotia te mana motuhake, te tino rangatiratanga, te ohanga. ā, me te hauora, he aha ō whakaaro ki tana kauhau tuatahi? Ka whakaaro tātou ki ētahi o ngā whaikōrero rongonui o te ao. Ka whakatakotongia e te pūkōrero ētahi whakaaro ki te iwi hei whakatinana mā te iwi. Ko ētahi o whaikōrero rā he teitei rawa. Kāre e taea e te tangata noa iho, kāre e taea e te whānau. I takoto i tō tātou Ariki nui, tō tātou Kuini a Ngāwaihono Te Pō, ētahi mahi ka taea e tātou i ō tātou ake kāinga, i ō tātou marae, i ō tātou hapū, nē. Koinā tētahi āhuatanga ātaahua o ngā kākano o ngā pounamu whakatōngia mai ai ki roto i ō tātou ngākau. Ei, kōrero Māori, mana motuhaketia te taiao. Ērā āhuatanga e, e ū ai tō tātou Māoritanga i roto i a tātou, ā, e kotahi ai tātou. Nō reira, koirā tētahi mea ātaahua ki au. He āhuatanga tērā, ehara i te mea pie in the sky, Ana kōrero, āe. Ā, mana motuhaketia te reo Māori, he, he kōrero nui tērā. Āe, ehara. E, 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 e Māori ake ai koe. He pono matawa nō tērā kōrero, nē rā? Koia. Ana, koinā anō, ā, mōhio koe tātou i tupu ake i te kōanga kura kaupapatia, koia te whakatinanatanga. I mua i tana kuinitanga, nē, i mua i tana kuinitanga i a ia e tātaki ana mō rākau manga, he wahine aroha te kuini ki ngā kaupapa Māori. Ko tētehi atu, Tau, tautoko pau te kaha. Te kōrero a tōna matua Kīngi Tuheitia, kia tūpato tātou, kia kaua tātou e rīrī ki a tātou ei. Te kōrero a Kīngi Tāwhiao, ā, whakamoea te hoari whakawai. Ehara i te mea me porotū, me porotēhi, e haka ai tātou, e rongo ai tātou i tō tātou whakapehapeha he Māori tātou, nē. Tēnā, kia pērā tātou i ngā wā katoa. Koirā anō tētahi. Ā, kākano ātaahua i roto i ana kōrero, koe waiho mā whawhai tātou e Māori ai tātou, nē? Āe. Tō whakaeketanga mai ki runga ki te marae āta i te kawe mate, ā, i ngā rā ko taha ake nei i tino heke te roimata. Whakamāramahia mai ngā kare ā-roto o ngā whakaaro, ā, i pupū ake i taua wā. Āe, ko aku tangi, āe mō tana matua mō Kingi Tuheitia, he tangi anō mōna. I runga i taku mōhio, ā, he pani anō tēnei. Nē, nō reira nā āhuatanga o te pani e mōhio ana te pani, ā, i roto i aku roimata, aku whakaaro pai hoki mōna me tana whānau tatū atu ki a Te Atawhai, ki Te Makau Ariki, ā, me ētahi, tiro, tiro, tirotiro kau ana, ko ētahi kanohi i konei, tahi tau ka mahue nei, kāore i konei ināianei. Nē, nō reira, koirā, koirā anō taku tangi. Āe. Taku tuakana e mihi ana ki a koe mōu i whai wāhi mai ki a mātou i tēnei ahiahi, ā, i āu kōrero me ngā kare ā-roto i whakapuakina mai e koe ki a mātou i tēnei rā. Ka pai e mihi ana, ka tuku au te reta pōwhiri kia moe koe ki ngā prakati a Mōtai Takatarau. Tēnā tātou katoa! Breaking news tērā i te whānau ka whakahokia te rākau ki a koe taku rangatira. Mai nō rā e te iwi, he whakatā poto tēnei te haere ake nei, engari kia mōhio mai rā koutou, i tēnei wā nei kei te papa tākaro o Ngāruawāhia, te papa tākaro whutupōro tata ana ki te marae nei o Tūrangawaewae, te atamira o Te Matatini e tū ana, kei reira i tēnei wā ko te kapa haka o te Kāhui Maunga e whakaharuru ana i te marea i roto o Ngāruawāhia nei. E te iwi hoki mai anō ki te karere whakapāho matawa atu anō ki a koutou, nei anō ki a koutou, arā i te marae nei o Tūrangawaewae te koroneihana o Kuini Ngā Wai Hono i te pō. Kāti, i roto i tēnei hāora tonu nei, kātahi anō ka taha, i tukuna te mauri o Te Matatini ki te whare haka o Tainui waka. Nā ngā uri o te kāhui maunga te mauri nei i tuku. Koia te tohu, kei te waka o Tainui te haepapa nui, te haepapa ōkawa, kia amo tītoko ake rātou katoa i te matatini o te tau 2027, ka tū ki Hopuhopu ki konei, ki roto o Waikato nei. Anei rā a Rāniera Harrison. Te mauri o Te Matatini ka tau ki runga. i te mauri o te motu. Te nui o te mana o Te Matatini ka tae mai ki tēnei huihuinga kia rangatira ake nei te iwi Māori. Ā, nō te haora kua taha ake nei, pōhiritia ai e Te Whare Haka o Tainui te mauri o Te Matatini ki Tūrangawaewae. Me te aha, he mea kawe mai e ngā iwi o te kāhui maunga, he huarahi kōkiri whakamua mō tā tātou kaupapa. It's a good step and the, having the mauri come here, kia whakahonohono um, ngā rohe katoa, it brings our, keeps our competition alive. He āhuatanga i tutuki i te tono a Mōtai Tangatarau i Te Matatini kātahi anō ka pahika. Kia peka mai Te Matatini ki roto i a au i a Tainui waka hei te 2027. Nā, i a ia nei kua whai kāinga anō te mauri o te kaupapa. Ki te riu o Waikato ki raro i te maru o te Arikinui, Kuini Ngāwaihono i te pō. Ka āta whakarite mātou i a mātou, kia pai ai te whakatutuki i tērā kaupapa nui whakaharahara. Nau mai rarau mai, ngā iwi katoa o te motu, ngā waka katoa, ā, ki runga i a Tainui waka hei ngā tau e tū mai nei. Me te aha ngangahu mai ana te hīkaka nui i ngā kapa haka o Tainui waka kia whakamanuhiritia te motu ki Hopuhopu ā te tau 2027. Ehara i te mea he mahi taumaha, he mahi uaua, he mahi noa, ā, ka mahi i ngā mahi, kore noho. Nā, ko te whāinga tuatahi kua tutuki. E ai ki ngā kaiwhakahaere o te whare haka o Tainui, he huarahi kē anō kei te aroaro. Ko te wahanga ki a mātou, ko te manaaki i a koutou. Nau mai, haere mai. Kia tākiri tū tonu rā te kotahitanga o ngā mata tini o te whare haka. O Tainui, Raniera Harrison, Te Karere. Hoi anō rā, kia hoki anō ki te reo o Tainui waka, ki te hau kāinga tonu, ki ngā kohinga whakaaro, ki ngā kohinga aroha a te iwi ki te Ariki nui. Karekau e tūru e wātea ana ki te mātakitaki i a Te Arikinui Kuini Ngāwai hono i te pō i tana kauwhau tuatahi i runga i te marae o Tūrangawaewae. Te wairua kua oma kē. Kua oma i ōna pono, Kua oma i tōna ao hou, kua oma ki te kimi i te poho mahana i mōhio ai ia. Mīharo, mīharo. Um, ko tētahi o ngā rerenga uh, pūmau mai ki, ki taku whatumanawa, ka ara a Waikato i te rua. Me taku mīharo. Papa! Aue. Um, he aha atu? E tautoko ana au i āna kōrero mō te taiao. Koinā hoki tā mātou mahi i tēnei, i tēnei wiki, he tiaki i te taiao. Um, ki au nei, koia, koia tēnā kei te ārahi i te, i te iwi Māori. Koia tēnā. Koia te tauira i wawatangia ai mō tātou. Tōna puna, Manawa whenua ake nei, manawa whenua ake nei, manawa whenua ake nei. Tētahi taumata o te mamae ko tērā. Ka ora tonu mō ake tonu atu, ā, haere ake nei te wā. Arā, ko taku Kuini tērā, Te Arikinui, katahi anō ka kōrero ki te motu whānui, ki te ao whānui, he reo Māori tōna, he whakaaro Māori tōna, he rerehua tana hanga. I've got no words other than we've got a living, breathing Indigenous monarch that's well and truly alive. You know, you have young girls that are able to look at a true queen that can speak Māori, that looks amazing. Te Kuini te whakatinanatanga o ngā ōhākī o ā tātou tūpuna, ā, heke mai ai ngā tātai ariki, nā reira, ā, ko ēnā kōrero katoa i roto i a ia, ā, kua rongo te ao whānui. Kau anō ko, ko Waikato, ko ngā iwi o Aotearoa, te ao whānui, kua rongo i ana kōrero, ā, i ana kupu, ā, ki a tātou. Ko tā tātou, he tutuki i ēnā o ngā hiahia, i ngā moemoeā o tō tātou Kuini, kia puāwai. Hoi anō rā te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga ka whakatepehia ake a Te Karere mō tēnei rā, mō tēnei wiki ki te Koroneihana. Hoi anō kia hoki atu tātou ana ki te papa whakangahau kei reira tonu a Te Kāhui Maunga e whakangahau ana i te iwi puta noa i tēnei marae o Tūrangawaewae. Me te onore nui i pā ki runga i ngā iwi maha o te kāhui maunga, ki tae mai, ki kawe mai tēnei mauri o Te Matatini ki mua ki tō aroaro. Koira tēnā koe, tēnā koe kei tō ware ariki, tēnā rā koutou. Tae atu rā ki a tātou e Te Matatini. Ko Te Matatini o te kāhui maunga tēnei kua tatū mai ai ki runga ki a Tūrangawaewae ki konei ki te Koroneihana, te waka nui i te Koroneihana tuatahi o tō tātou Ariki nui, nā runga i te wairua harikoa, nā runga i te wairua aroha mō tō tātou kaupapa e whakakotahi nei i a tātou, nā runga i te ōhākī a Kīngi Tūheitia, kīia nei Tākiri tū te kotahitanga. Heoi, ki a koutou o Tainui waka, e manaakihia nei tēnei o ngā taonga, ki kaha, ki māia, ki manawanui, ki whakatūria tētahi matatini e whakatainuihia, e whakawaikatohia tō koutou ake matatini kia kite ake rā i te motu, i te ātaahuatanga o tō koutou awa, o ō koutou maunga, o ō koutou iwi. Koira Tainui waka ki. Hoi anō rā te iwi hei whakarāpopoto ake i tā te karere kawe ake i ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o te Koroneihana o Kuini Ngāwai Hono i te pō i tēnei wiki nei. Ana, ko te kapa i kawe ake i ngā kōrero ki a koutou tuatahi, Kereama Wright, pēhea ō whakaaro? Ā, kātahi te wiki ātaahua ko tēnei i puta i a Kīngi Tuheitia te kōrero tākiri tū te kotahitanga me taku tino whakapono ka tutuki i a Te Arikinui Kuini Ngāwaihono i te pō tērā nā runga i te ātaahua o tana tuku i tana kauhau i te rā nei, te whakamana i te reo Māori, ā, te kotahitanga, ana, e whakapono marika ana ahau ka tutuki i a ia. Tēnā koe, Rāniera Harrison. I whai wāhi au ki te rākau hūmārie inanahi rā, he wheako rangatira tērā, wheako ka noho tērā hei manatunga i roto i ōku whakaaro a haere nei te wā. Hoi anō, māku e kōrero, ko te kōrero whakamutunga i puta i tō tātou Kuini tana kauhau tuatahi i tēnei rā, ko te tino rangatiratanga, kia tino rangatiratangatia te hauora, te taiao, te mana motuhake me ērā āhuatanga katoa e Māori ai tātou, koirā te. te, te mea nui ki au. Tēnā kōrua. Hārata Brown taku tuahine, pea o whakaaro ki te wiki nei hea ngā miramiratanga ki a koe? Ko te aroha, ko te aroha. Ka hoki au ki te waiata, tāti te wiki me te waiata, ko taku waiata e pēnei ana. Tāiri te aroha i a ha ha, toro mai ō ringa me aroha tāua. Nā, rongo i te aroha o te motu, o te Moana nui a Kiwa, ka tau ki konei, ki Tūrangawaewae. Pōtaka Maipi, te hau kāinga, Waikato, Tainui, kei a koe te kupu whakamutunga. Hoi anō, nanakia pai, ngā ringawera, ngā ringa raupā katoa i manaaki nei i te matatoru me te tokomaha o ngā tangata i tae mai. Hoi anō, ko tāku e wero ana ki te motu, me whai wāhi te wahine ki te kōrero, he kuini Māori tēnei, he kuini rangatahi, nō reira me whai wāhi te wahine te kōrero. Ka pai. Ka mau tō hemi ana ki a koutou, otirā ki a koutou i te kāinga, me pēnei te kī, me pēnei te kōrero, Tūrou parea, tūrou te ariki nui. Ko te reo te take.